Betawi! Akbar! Yang kurang ajar! Jabodetabek! NKRI! Anggota yang sekedar mencari kehidupan di organisasi. Organisasi saudara. Makanya tadi Bang Novel tegas banget, udah sekarang mah tegas-tegas baik sama anggota yang kagak imamah, kagak mau rembuk, kagak peduli sama gardu, kagak mau tidak kan korwilnya, yang begitu mau udah singkirin baik, betul betul. Sekarang mau udah jadi pimpinan mah tegas-tegas aja. Kenapa? Kita pakai sistem kereta api yang ketinggalan tinggal yang ngalahin tabrak. Betul. Tabrak. Habis dari anggota juga pernah lu di gardu bakal apa? Betul. Betul. Depan nyuri beding. Betul betul. Gua taruh belakang beton-beton. Gua taruh di samping juga nyuri beding kita. Daripada nyuri beding udah mendingan nyingkir dah. Betul betul. Makanya MBR dari dulu sampai gini hari mah tetap sama. Kita mah kayak jalan, lu udah masuk gua kagak nyuruh, lu mau keluar ya tidak. Betul betul. Lu mau masuk ya silakan, gua mah kagak nyuruh ya Lutfi, sama Kepot juga kagak nyuruh sih kita pada masuk MBR. Kenapa? Lagi-lagi di MBR panggilan hati, panggilan jiwa. Betul. Orang yang kagak ikhlas di MBR akan terseleksi oleh alam, tersingkir dengan sendirinya karena kemanjuran keramat sholawat nariyah dan baiat yang kita kumandangkan. Betul. Tapi yang begitu-begitu mah jangan bohongin, jangan dihujat, jangan dinyinyir, diemin aja. Fokus bagaimana kita berkarya di organisasi, berbuat yang terbaik di organisasi kita. Banyak orang yang ngomongnya sebakul, berbuatnya kagak. Betul. Akhirnya jadi setan aku-aku. Betul. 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 Kalau kagak ada gua, kagak jadi ngomong doang. Sumbangsinya kagak. Betul betul. Bekasi kalau kagak gua, ngomong doang. Nggak perlu kita pengakuan, yang penting kita diakui atau tidak. Nah, hadirin jamaah sekalian yang mudah-mudahan sama. Malam hari ini kita peringatan Maulid bukan hanya sekedar bernilai ibadah, tapi ada mahabbah di dalamnya. Nggak sadar kita lagi mau nyambungin batin kita dengan batinnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kok bisa? Sebelum Allah menciptakan alam dunia, alam semesta beserta isinya, Allah terlebih dahulu menciptakan baginda Nabi besar Muhammad. Cuman ketika Rasulullah diciptakan oleh Allah masih dalam bentuk nur atau cahaya. Selang 1000 tahun Allah menciptakan nur Nabi Muhammad, maka sebagian kecil nur Nabi Muhammad diambil oleh Allah, cikal bakal dijadikan alam dunia beserta isinya. Siapa yang gak kenal sama FBR? Lihat tongkrongannya aja.